Ā tēnei au ka piki ngā parenga, pā atu watawata pa maioro, a maunga Parihaka, ka kite atu ngā hapū i ngā maunga whakahī, i ngā kārangaranga tapu e whakarauika nei ki taku hui. Tuku ahi i ngā wā katoa ki te Atua, te Kaiwhakaruruhau i a tātou katoa. Ko ngā rārangi maunga tū te ao, tū te pō, ko ngā rārangi tangata, ka ngaro, ka ngaro, ka ea. E aurere ana ngā tai o Tangi mō te tohunga tārai waka, a tāheka nuku mai ngā iwi pūhipi, kia eke nuku mai ngā whakaaro ki a koa i tēnei wā e kara haere. Kōrua tahi, e Te Ahorangi, a Te Wharehuia, Kia mau tonu i ō kupu. Whakahokia te reo mai te mata o te pene ki te mata o te ārero. Koutou rā te pō e oki. Tātou āpōpō e te iwi, e ngā kura, e ngā taonga, e oku pakeke, e ngā kaiwhakawā, tēnā rā tātou katoa. Ko te tīmatanga kōrero māku kia tuku wehi ki te reo rangatira me ōna nei tikanga. He reo tuku iho mai ngā tūpuna, tuku iho, tuku iho ki ahau. I whakatau ki hea te tūpuna a Tā Himi Hēnare? Ko te reo te mauri o te mana Māori. Nō reira, me mihi ka tika ki te taonga Tā Himi. Te tohu whakamaumahara ki a ia mō ngā kākano i whakatō e ia mō te reo te take. Nō reira, hoki wairua mai rā, hoki wairua mai rā e kara haere. Ka huri ahau ki tōku kaupapa kōrero. Mā te kōrero i te kāinga ka puawai ake te reo mō ngā maramara e heke mai ana. Kei tōku kāinga, ko te reo he whāinga matua mō mātou katoa. I kōrero i ngā reo e rua i te nuinga o te wā. Ko te tūmanako ka hanga mātou he whare puna reo Māori mō ngā uri whakatupu. Kia tupu, kia ora ai tō tātou reo i roto i tōku whare. Ko te reo o te kāinga te tuapapa o ōku akoranga reo Māori. He mauri, he tapu, he mana anō tō te reo Māori. Ki te kore te tamaiti e rongo i te reo Māori i te kāinga, ki te kore te tamaiti e kōrero i te kāinga, tēnā, poroporoākitia te reo Māori. Ko Pihiāwire marae tōku kāinga rua. I whai wāhi ahau ki te whakatinana i ōku akoranga reo Māori. Mai i ōku mātua, kei te kāinga, haria ki te marae, tau ana! He hōnore nui ki te noho ki ngā rekereke o tōku pāpā me tōku ankara, ki rō tōku whare tūpuna, a te reo o te iwi. Ka noho ahau hei kaitautoko, kaitonotono rānei ki a rāua mō ngā pōhiri maha o te marae. Tangata akona ki te kāinga, tūngia ki te marae, tau ana. He akonga tonu ahau ki tōku reo. Ka whai ahau i ngā tapuwae o ōku mātua. Nā rātou te reo. Ko tōku wero, kia ake ahau ki ngā taumata teitei o te reo, ki te whai oranga mōku ake. Mā te kōrero i te kāinga ka pakari tōku reo, ka noho Māori mai i rō ōku whakaaro. Ākona te tamaiti ki te whare Māori kia puta Māori mai ia ki tōna ao, Māori e! Inā hoki te tamaiti pēnei tū ki te marae, tau ana. I hūnuku ahau ki Tāmaki i tōku tamarikitanga. I kuraina ahau ki te kura o Dewworth. He kura noho a Dewworth, arā, he boarding school. Engari e pai ana tōku wā kura ki reira. He maha ngā akoranga mōku i aua wā. Engari, mō te reo, ko tōku tino mokemoke, ko te reo o te kāinga. He kura tūturu Pākehā Dewworth. He kuare rātou katoa ki te ako me te kōrero i te reo Māori. I te mutunga o tau iwa, ka inoi ahau ki ōku mātua ki te hoki mai ki te kāinga noho ai. I whakaae rāua. Mai tērā wā ka noho pūmau ahau ki te aroha o tōku whānau. Me te reo e rere tonu nei kei tōku kāinga, me tōku marae anō hoki. Ko te tūmanako kia ake panuku, kia ake tangaroa ahau ki roto i te reo me ōna matatini katoa. Dame Whina Cooper quotes, Take care of our children. Take care of what they hear. Take care of what they see. Take care of what they feel. For how the children will grow, so will be the shape of Aotearoa. As I reflect upon these wise words, I'm grateful for my upbringing and the positive, encouraging environment that I have been privileged to have. My family is blessed. We've traveled the world. We've eaten with celebrities. We've performed to royalty and so much more. I will now use this whakatauki to support my kaupapa kōrero by speaking Māori at home, our language will flourish for generations to come. E whā ngā pātū o tēnei whakatauki. Ko te tuatahi, take care of our children. This has never really related to me more than what it does right now. My family were blessed with the birth of a baby boy, my nephew Toto Quinn. And all of a sudden, everything in my house changed. Love as I knew it went to a whole new level. It's nothing new to see each other wrapped up in the joy of a baby, but to see each other care for every single cell of our boy and to see him flourish highlights my belief that I have an instinctive role to help guide and teach him everything that I know at home. We as a whānau must continue to provide an encouraging, positive environment where te reo o te kāinga can be spoken freely. This is a solid foundation for our boy and a sound platform for te reo rangatira me ona nei tikanga to thrive. Ko te tuarua, take care of what they hear. He taonga te whakarongo. Listening to te reo Māori at home is the norm for Taura Quinn. Hearing my parents sing him waiata and having him ensconced in te reo Māori is language and cultural transmission at its finest. Mā te kōrero i te kāinga, ka tupu, ka ora ai tō tātou tamaiti hei toa mō te reo. My Nana Pauline is a great advocate for speaking good things over all children. She always tells us how awesome and how we can do anything and everything we've ever wanted to. This is an example that I will carry on for Taura Quinn. Ko te tuatoru, take care of what they see. Taking care of what our tamariki see is very difficult in this age with internet and social media. Over the past few weeks, my household has been manu kōrero crazy, with both myself and my little brother preparing our kōrero and learning it. Manu kōrero for me is generational. My nana did it, my dad did it, my auntie did it, and my uncle did it. Now I'm doing it. If this is what Taura sees, this is what he will become. Ko te tuawhā, take care of what they feel. Kapa haka is our life. I'm a life member of Hātea Kapa Haka, and now this is Taura's legacy. He has already been to, seen, heard, felt Aoreo through kapa haka at its pinnacle, Te Matatini. Haka is alive and well in our boy. Te reo through kapa haka is a vehicle that enables us, our people, to not only hear and see our reo, but to feel our reo. For how the children will grow, so will be the shape of Aotearoa. E whakapono ana ahau ki tōku kaupapa kōrero. Mā te kōrero i te kāinga, ka puawai ake te reo mō ngā maramara e heke mai ana, tau ana!